Vay canına, şuna bakın. Oy, oh. Taksi. Hey bayım, o bir at yavrusu mu yoksa bir tavşan mı? Ne o bayım? Ne olduğunu bilmek istiyorum. Tavşan mı yoksa öyle görünen bir at mı? Git buradan, Söyleyin çocuk bana. canımı sıkıyorsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şapkayı dolaştırma zamanı geldi. Hayır, ver onu bana. Bırak. Bu benim. Bu bir bebek gibi ve ben bebekleri çok severim. Sanırım burada çalışıyor. Büyük iş yapımcılık. Baksana, bu binada ne iş yapıyorlar? Burası animasyon stüdyosu. Öyle mi? Teşekkür ederim dostum. Animasyonlardan anlarım. Belki bebek yüzü etkileyebilirim. Nerede bu? Eller yukarı Kevin. Yeni yayınımız Felix satışa sunuldu baylar bayanlar. Sen var ya, seni bir elime geçirirsem... Merhaba. Acaba aşağıda rahat mısın? Ben... Tamam o zaman. Görüşürüz. Uyan sana sersem, uyan. Ah, Tanrım, bu yaptığım en komik çizgi film çok güzel. En iyisi altımı değiştireyim bari. Ne kadar tuhaf. Bez takmam iyi oluyor, çok iyi. Neymiş bakalım bu kadar komik olan şey? Başlamak için başlangıç tuşuna bas. Bu kedi bana tanıdık geldi. Seni yiyeceğim kedi. Bilgisayar animasyonu. Aman ne büyük iş. Kusura bakma. Aa, Felix buradaymış. O sen misin? Rosco? Rosco! Ne yapıyorsun sen burada? Hatta ben ne yapıyorum burada? Hadi, öğle yemeği vakti geldi. Belki dışarıda onu görebilirim. Evet, yemek. Yemekte biriyle buluşmalıyım, evet. Yani bu yüzden mi buradasın? Yemek için mi? Kimi tanıyorsun dostum? Söyleme. Tek başıma hatırlayabiliyorum sanırım. Tamam, şimdi hatırladın mı? Neyi hatırladım? Boş ver, gel benimle dışarı.
Acıktım. Sen her zaman açsın. Hadi dostum, otur da sana hoşlandığım kediyi anlatayım. Tanrım, ne kedi ama. Gözleri tıpkı elmas gibi. Bir çöreğim var. Sesi bal gibi. Ve dudakları da... Jöleli çörek ısırır mısın? Ne, sen beni dinlemiyor musun ha? Bu o. Evet, benim kardeşim. Ne? Senin kardeşin mi? Merhaba Rasko. Arkadaşın kim? Merhaba kendi. Bu arkadaşım kedi Felix. Sizinle tanışmak çok güzel bir şey bayım. Abim sizden çok söz ediyor. Yemek için seninle buluşacaktım değil mi kendi? Evet doğru abicim. Felix'e bize katılmasını teklif edecek misin? Sanıyorum o birini bekliyor kendi. Hayır, hayır. Çok isterdim. Hey çöreğim. Üzgünüm Rosco. Birazdan dönerim. Onu alacağım. Bazen serbest bırakmak iyi oluyor. Olamaz. Gitti. Abin çörekleri çok mu seviyor yoksa? Evet aynen öyle. Galiba onu görüyorum. İşte burada. İşte. Rasko! Onu kurtaracağım. Rosco! İyi misin dostum? Rosco!